Uyu ni wo muti woroshe kuronka kw'aba bantu bafise ikibazo c'izingama canke bipfuza gukuza ibitsina vyabo. Maze iminsi ndonka amatelefone atandukanye ambaza ati none nta muti ushobora kuba woroshe kuronka, ko hariho imiti imwe itandukanye mushobora kutubwira mugasanga nta dushoboye kuronka bivanye n'uko ibiri mu ndimi tutamenyereye, yindi ugasanga ntishobora kuboneka mu gihugu. None ni iyihe miti mwoshobora kuturonkera yoroshe ariko kandi ishobora no kudufasha kwikorera umuti twebwe nyene ubwacu twitunganirije uno muti, bikadufasha kugira ngo ubuste imisemburo maze amaraso abe menshi mu gitsina, kivyibuhe kandi congere gisokoke kibe kirekire. Iki ni ikibazo abantu benshi bamaze igihe babaza, haba ku ruhande rw'abagabo eka ndetse no ku ruhande rw'abadamu baba bifuza kwitegurira abagabo babo canke bifuza kwikorera bajya bana baba baravyaye. Iyo amaze kubona ko iyo yavyaye umwana bivanye n'umugabo bafise abana afise akantu kagayitse, agatinya kubibwira umugabo akifuza ko abana biwe canke abahungu biwe nabo batogira ico kibazo, agaca benshi rero baja mu vyo kurondera imiti bashobora swati guha abagabo babo canke gufasha abo bana babo kugira ngo baze barabina abandi baze barabaha mu mfungurwa kugira barebe ko bokura igitsina cabo najya bo kiba kinoroshe kikiri gitoya, cibuste bagira imisemburo kibe kinini nyene ku buryo umukazana adashobora kumusuzugura canke azogawe n'umugore wiwe mu misi y'imbere. Naragerageje rero kwegeranya ibintu bitandukanye. Iki si igikorwa coroshe kuko bisaba ko iyo umaze kubona abantu bahuriye ku kibazo cinshi cane, benshi bagiye babaza mbe imiti tubona yitwa ngo ni za guro, ngo ni za petit cola, abandi ngo ni za cordera pinata, ngo ntayo tuzi. Ati nta miti mworonka mwoturonkera dushobora kuronka yaha hafi nyene. Muze gutega amatwi rero mwumvirize neza, maze umwe wese azarandika ku gapapuro iyo ngiye kubabwira muce muja mu ngiro muyirondere, hama bajya nawe usanga biriko bigora uko bari kubayitegura, bigasaba ko barinda kumpamagara canke bajya usanga abifuza guca bobo barondera ivyihuta bakaza gutora irya miti biteguye, nibo ndaza guha nimero baza kurondera ko abashaka kubitegura babitegure neza kugira ngo ntagire umuntu n'umwe ashobora kubikora uko utariko. Imbere yuko mbandanya reka mbanze shimire bajya abantu usanga bo ibiganiro dushikirije bama babikwiragiza n'abandi bakagenda bayibona, kugira ngo iki kibazo namwe gifise na mugenzi wawe gifise n'undi agifise babone uko bashobora bo nyene kwirwanarwanaho. Hariho n'abandi bantu umengo mu mutima wose sinzi ukuntu hameze, ashobora kumara igihe araba ibiganiro nta n'umuntu n'umwe ashoboye kubwira ivyo bintu n'amakuru y'ivyo bintu, ahubwo ugasanga aguma abikora wenyene, abandi bagaca begeranya iyo miti bagaca baja kuyigurisha. Ntabwire n'abandi bantu bagira umutima mwiza nk'uko mariko ndababwira, kugira ngo bize birafasha abantu twese hamwe, baba Barundi, baba Abanyarwanda, baba abantu bari hanze, na cane ko buno bufasha nta muntu n'umwe ugenda budashikira. Bajya nabo ubu usanga ari bashasha hano kuri Kangure TV canke izindi mbuga, barashobora guca bakora subscribe bakiyabonesha bakaja mu muryango w'abandi. Murabona ko tumaze kuba abantu benshi cane, na cane bibaye n'uko imiti tugenda turashiriza iriko irafasha abantu benshi cane. Eka rero tugende etape par etape. Hano mwabonye bimwe tuzati kugenda donc dukoresha. Icambere aha tuza kwisunga ko ni iki giti bita umuremera. Hari umuntu atazi umuremera? Nababwiye ko ndababwira ibintu vyoroshe ku buryo umuntu wese ico mvuga ashobora kukibona. Ni kuvuga ico bita umuremera, igiti bita umuremera bacita kenshi ngo ni Kigeria cyangwa ngo Kigeria africana, bivana mose no kabivuga. Iki giti kirafise amateka cane, benshi mbere bagenda bagiha cane abana bakiri bato kugira ngo bize birabafasha akure wewe imbora rinini
nta bintu byo gucisha hirya no hino. Iyo naho abandi nabo kumva bagenda babifata mu nyama zitukura, z'inka, indojare canke z'intama kugira ngo bize birabafasha cyane. Hagaca hakurikira kino aya mababi anayita amababi y'iki sigiti ni nk'icatsi iki citwa aloe vera, bakunda kucita ngo ni igikaka cyangwa ngo igikakarumba ntumbaze, bivanye hose n'aherereye usanga amazina atandukanye mugabo aloe uvuze aloe vera canke aloe baca bumva aloe iyo ariyo canke igikakakaka. Ubugira gatatu ni uyu muti witwa gingembre canke tangawizi. Iyo hariho n'abantu bagomba kuyiyahuza kugira ngo barebe koronka inguvu, usanga bariko banywa ngo za fangasi n'ibiki, bijya ni ibintu kenshi bikunda konona estoma bikayinyaruza, umuntu akabyitako atazi n'uburyo ashobora kudonka kwikoresha akaguma gusaza aranywa, ugasanga rero estoma kubera iyi tangawizi irakaze cyane, iyo uyikoresheje nabi irafise ukuntu igenda iza iratabura mu nda, ugasanga umuntu yononekaye ku bwa estoma. Umuti ugira gatatu ni uyu, igikoresho kigira gatatu ni iki bita ngo ni intaki. Intaki benshi barazikunda kunaga hajya ahantu mu myonga canke mu nzuzi, ahantu usanga hari ibintu by'ibishangashanga niyo zikunda kunaga cyane. Uyu nawe nyene ni ikintu gikomeye cyane muri ibi bikoresho tuza gukoresha. Murumva ko ari ibintu umwe wese ashobora kuza araronka. Navuze umuremera, ndavuga aloe, ndavuga tangawizi canke gingembre, ndavuga intaki, ndavuga n'igitunguru gitukura. Ubu nico ngezeho, igitunguru gitukura hamwe n'ibita ngo ni ikarafu, amakarafu ibi bita ngo ni clou de girofle. Ibi rero muti babikoresha gute? Muze kumviriza neza uko babikoresha rero, nivyo bintu ngira akamaro cyane. Ni kuvuga utangura ukazana izi mbuto nani bagiye kubabwira izi mbuto z'umutagafera. Umutagafera sinzi ko benshi batawuzi. Umutagafera uragenda ugakoramo izi mbuto, kandi umutagafera uranaryoshe cyane, abantu benshi bayizi. Yarekara bayijya mbabona umengo ni kwira gusa, mugabo urafise ukuntu uboost amaraso, ugasanga imitsi y'imboro yavyibushe yavyimvye. Umva ni mwiza cyane iyo ushize muno muti rero bica bigenda gute? Ni kuvuga urafata izi mbuto z'umutagafera indani, ugafata n'umutagafera wose, ubanza ugafata ukazijajanga zigacika nk'agafu, ugaca ufata n'iki gitagafera naco nyene ukagikanya coco kivamo umutobe, ugaca uzana na tangawizi nk'imwe, tangawizi imwe ugaca uyisya, ukayisya neza mugabo biteke nyene rivyibushe rimeze neza, ugashira mw'ico kintu uri kubishiramo, namba ari agasorori, namba ari agasafuriya, namba ari akabase, ugashiramo. Ugaca uzana aya mabere y'umuremera, ni kuvuga uragira nk'ibere ryose uba warajyanitse, hama ugaca urisekura, bimeze nk'ibintu by'ibipampa, biragoye gusekura. Ukabisekura neza, hakavamo ifu. Hama iyo fu rero yose y'iryo bere ryose ugakubitamo, ugaca usekura za ntaki, ukazisya nazo nyene uba warazisyeye aragafu, izi mbuto zazo zose ugaca ukubitamo indani. Uhejeje gusya izi ntaki, uca uzana amaonyo rouge agira muri 5, nayo nyene ukayasya ugashiramo. Uhejeje ukaca uzana za karafu nk'ibiyiko 8 canke nka 10, hagati y'8 n'10, naho nyene ugakubitamo. Ufate ikarafu izo ushizemo zose ntibisaba gusa ko uja munsi y'ibiyiko 8. Hama uhejeje ugaca uzana indimu ugakanyirako hejuru,
ugaca rero ushiramo nk'ilitiro imwe y'amazi, ugaca ubikanya neza, ukabikanya ugaca uyungurura, ugaca ushira ahantu. Aho rero uca urindira bikamara nk'amasaha 12, ugaca utangura rero sasa kwihereza mu gitondo ku mugoroba, mu gitondo ku mugoroba. Nawe bigira iminsi 4, mugabo iminsi 6 niyo aba ari umuti ukwiye neza. Aho nyene hamwe waba uri muri mbaje abantu usanga yarigeze kwikinisha, imboga igaca yifunyafunya ikagenda izirasubira inyuma, canke ariko wavutse imeze wo ubona umengira irashidutse ukomengo sinzi ibintu bibaye, ikagatangura ikavyimba haja imbere, ikavyibuha igasokoka. Iyo ubana n'umuntu hashobora gukanguka ati ibyo byakwaye ko nibiki, mugabo nuko biba bimeze. Nuko rero mugire ibihe vyiza. Abandi murashobora guhanahana kino kiganiro, bajya nabo busanga bakeneye guca bagira ibyo bambaza ku nimero canke gushika ku ivuriro, baraca muturondera kwizi nimero harimo iyi ya 68 136 785. Bye bye.